Антологиянть пурнасть ломанть минек масторонь эрьва кодамо ужинестэ, сёрмадейть, ютавтыцят, артыцят, общественной деятельть. Анокстамось мольсь региононь редакционной советтнэнь марто вейсэ. Эрьва раськень литературантень книгасонть максозь башка кувта. Те антологиянть ламо башка ёнксонзо. Вейкесь, мифологиянь эрьва персонажонь лемесь, кедьёнксонь лемтне максовить чарькодевтема марто. 95 кельть саезь. Тесэ улить кельть, конат минь содасынек уш умок. Бурятонь, башкиронь, чувашиянь ды лиянь. Улить кельть, конатне васенцеде марятано, сынст пек аламо. Не народные эрить Дагестансо, но сынст эсест кель, эсест литература, эсест ловныцят. Теньсэ еще питнейчизэ те книганть. Минь карматано содамо весе келесэ сёрмадыця писательтнень книгадост, кельдест ды косо сынь эрить. Ушодови эрьва страницась сеньсэ, што максови толковамо, кода появась келесь, зярдо, кодамо кельс группасо весемияс. Тематикань диапазонось антологиясонть невтезь пек келейстэ. Ламо мель писательтне явить раськень койтнень-кирдатненень, ломантнень ютксо ояксчинтень, пертьпельксэнь ванстомантень. Мокшонь эйкакшонь писательть совавтозь Сергей Кинякин, Вера Брындина, Николай Голенков. Седе тов алфавитсэнть минь удало эрзянсетне. Тосо совинек мон, Числав Журавлев, Любовь Дергачева ды Татьяна Разгуляева. Ниле содавикст. Значит, если саезь стихть, пьесат, ёвкст, налксемкат поэтическойть, эрьвавтотонь сёрмадозь, сатышка информациясь ды максозь сонзэ произведения, сонзэ произведениятне эйстэ зярыя сехте мазыйтне, конат паротне. Книгась эрьва ломаненть эрямосо саи покш тарка. Сонзэ вельде кудосто апак лисе ломанесь кандови аволь ансяк лия масторов, мик лия шкаскак. Сон тонавты, касты содамочить, вансты сы поколениянть туртов историянть. Вот панжса сонзэ и прок минек масторганть молят. Чувашиясто Мордовия, Мордовиясто Удмуртия, пек истямо лезэв, сон эрьва кинень эрявикс. Историктненень, литератортнэнень, библиотекань важодицятненень, эйкакштненень. Те вот прок историянь учебникентень, литературань учебникентень максови как, кода меремс, лезэв еще дополнительный, рузокс меремс, книга. И зярдо эря кодамо мероприятие ютавтат панжсак, тосо весе. Истямо книга зярдо эзь нолдтневе седикеле Мордовиясо Россиясо ды омбо масторсояк. Те васенцеде. Маласо шкасто те сериясонть учови колмоце томонь нолдамось. Алтави сон неень шкань драматургиянтень. Марина Паракшина, Евгений Бертяев, Кулят.